Хӑть мӗн калӑр та Чӑваш Республикинче спортпа туслӑ ӑру ӳсет. Ҫакӑ ҫамрӑк хоккеистсен республикӑри ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӗсенче лайӑх палӑрчӗ. Шупашкарти ҫӗнӗ ӗмӗр каток ҫине чи вӑйлисем пухӑнчӗҫ. Ылтӑн шайба хоккей ӑмӑртӑвӗсем пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ӗнтӗ. Вӗсенчен Совет Союзӗн тата Раҫҫейӗн чылай паллӑ хоккеистӑн пысӑк спорта хывнӑ ҫулӗ пуҫланӑ. Ҫамрӑк спортсменсем малтанах хӑйсен районӗсенче ӑмӑртнӑ. Халӗ виҫӗ тӗрлӗ ӳсӗмри ушкӑнпа ҫӗнтерӳшӗн утмӑла яхӑн команда кӗрешет. Ылтӑн шайба юхӑмӗ яланах республика шайӗнче иртсе пынӑ. Ҫавӑнпа та паянхи кунпа илсессӗн савӑнас килет. Пирӗн хоккей командисем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те, Раҫҫей шайӗнче те ытти командӑсемпе пӗр шайрах ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Паян куртӑр вӑталӑх ушкӑнра иртрӗ пирӗн финал. Чӑнах та савӑнас килет. Ялти командӑсен спорт шайӗ лайӑх ӳссе пырать. Кунта пӗтӗмпех питӗ яваплӑ иртет. Тренер каланине ачасем тимлесех итлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Курма килнисен хавхалантарӑвне те туяҫҫӗ. Пурин те хӑйсен вӑйӗсене туллин кӑтартас килет. Мӗншӗн тесен малалли вӑйӑсенче федерацин Атӑлҫи округӗнче ушкӑнсемпе тӗл пулма май пур. Виҫҫӗмӗш вырӑна Патӑрьел районӗнчи Олимп ушкӑн тухрӗ. Вӗсем ҫӗнтерӗве пӗрремӗш хут Канаш районӗнчи Гранит ушкӑна пачӗҫ. Малтанхи ҫулсенче ялан хӑйсем Чулхулана тухса ҫӳренӗ. Пӗрремӗш шайба кӗменни питӗ йывӑр пулчӗ пирӗншӗн. Вот ҫанта пӗри начар кӑна шайба кӗрсе выртнӑ пулсан пӗрре вӑйӑ совсем урӑхла пулатчӗ. Икӗ команди те лайӑх выляҫҫӗ. Ну, кам чылайрах кӗртнӗ, ҫав ҫӗнтернӗ, ҫав значит вӑйлӑрах вылять. Вратарь пирӗн вӑйӑ. Хамӑр та лайӑхах выляймарӑмӑр ӗнтӗ. Канашсенчен ачисем те вӑйӑ вылярӗҫ. Савӑнӑҫшӑн те эпир. Главное, виҫҫӗмӗш место илнӗ. Место илнӗ. Тӑваттӑмӗш те куҫса барман. Етӗрнери «Рубин» Шупашкарти «Спартак» ушкӑна 3-0 шутпа ҫӗнтерсе иккӗмӗш вырӑна йышӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӗнӗ клюшкӑсем тата укҫа илме сертификатсем, кубоксем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Тренерсен ӗҫне те палӑртрӗҫ. Ача-пӑча хоккей аталанӑвне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тата та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2015 ҫулта хӑтлӑ спорт керменӗсем татах та тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов.